Un poderoso señor tuvo un solo hijo porque la diosa de la fertilidad lo distinguió únicamente en la calidad de su fruto. Los supremos sacerdotes dijeron que era casi perfecto y le profetizaron buena fortuna. Lo llamaron Shkambo, o sea, cocodrilo celeste, para que al reinar tomara decisiones moviéndose con la cautela de 4 patas pegadas al suelo. Sin embargo, auguraron también un temperamento demasiado amoroso en desacuerdo con ese nombre de conchas verdes que brillaban bajo el agua. Entre huesos de animales sacrificados y restos de hierbas quemadas, levantando humo hacia los aires, aquellos sabios controladores del futuro vieron una irremediable tendencia a la pasión. El príncipe flaquearía si alguna vez el amor le extendiera los brazos en señal de bienvenida. Pusieron cara de profundo enojo, arrugaron más las arrugas de su frente, intercambiaron opiniones y tras discutirlo aconsejaron tomar medidas protectoras. El rey oyó atento, estoico y enigmático, cualidades con las que los gobernantes poseían. Miró hacia lo alto y acariciando su collar de jades y turquesas, no se entretuvo en tomar decisiones. Apenas el niño dejara el pecho de su madre, iría a un retiro custodiado por hombres donde se prohibiría de que le hablaran de esos sentimientos dulces y locos que los seres humanos tenían en enamorarse. Construyó un palacio alejado de la ciudad y un laberinto lleno de trampas, esquinas y pasadizos ciegos para que Shkambo supiera que la inteligencia rinde frutos apoyada por el empeño de vencer los obstáculos que enfrentamos diariamente. Allí fue educado bajo la tutela de un maestro. Juntos observaban el movimiento de los astros, la enorme rueda de las estaciones marcando solsticios de verano e invierno, cuando el sol se halla en uno de sus 2 trópicos, equinoccios de primavera en los que los días son iguales a las noches en todas partes, las épocas de florecimiento y cosecha. El maestro cumplía órdenes, se encargaba de que el príncipe ignorara caricias y besos, y como era bondadoso, lo alejaba también de la crueldad y las ofensas. Shkambo creció desinteresado en apariencia de conquistas militares y ofensas. Shkambo, dispuesto a contemplar las constelaciones, la luz parpadeante de las luciérnagas, a divertirse con el vestido verde de los loros orgullosos de su perfil curvo y sus párpados arrugados, a escuchar la música de los insectos, el suave tranco de los felinos, el zigzagueante desliz de los reptiles, el chillido de los grillos, hasta que fue un adolescente. Entonces, sus ojos parecían quejarse de la suerte, no porque sintieran nostalgia de su niñez solitaria, sino porque añoraban el porvenir. Las matemáticas que su maestro se esforzaba en enseñarle le servían para contar las horas de su encierro, resbalándose hacia el momento de su liberación, en que de acuerdo con su rango participaría de las imposiciones y delicias cortesanas, portaría los trajes apropiados para integrarse como otros jóvenes a los juegos de pelota y aprendería las tácticas necesarias para ser gobernante. Aunque su horizonte se recortaba en matorrales y arbustos, su prisión le dejaba ver el castillo de Kukulcán parado sobre sus pies de piedra entre los demás edificios, cambiando de color bajo la luna como un macho en medio del escenario, dispuesto a que admiraran su hermosura. Desde otro ángulo, Shkambo identificaba la cabeza redonda del observatorio astronómico, donde le hubiera gustado mejorar sus estudios, y muchas casas llenas de personas entretenidas en tareas cotidianas. Pero mientras pasaban los años, más se aburría vagando por su laberinto. Quería que los mercaderes le revelaran las aventuras en países remotos. Algo le decía que atrás de la selva lo esperaba la sorpresa, y por esos impulsos suyos, apenas reprimidos, que los adivinos juzgaban tan malos, se aseguraba que en algún sendero iba a sucederle un encuentro maravilloso. Sin embargo, esa felicidad estaba tan lejana que su corazón palpitaba despacio. El desgano se apoderaba de su cuerpo y las ojeras empezaron a extenderse por sus mejillas. El maestro, que como todos los sabios sabía bien poco, no aliviaba su tristeza. Le hacía promesas que no podía cumplir y escapaban por las puertas o le enseñaba poemas con palabras leves y profundas que se aposentaban en el alma del muchacho. Repetía que el secreto es permanecer activo, plantar maíz,
chiles y frijoles, cultivar enequén, labrar surcos para darse a conocer, pero eso eran normas adecuadas a los habitantes de las casas con techos de palma. La suerte del príncipe sería principesca y consistiría en conducir un pueblo. El maestro le enseñaba entonces las estrategias que la historia testimoniaba en códices pintados por los antiguos, leyes que los legales practicaban, la bondad de quienes dejan recuerdos felices, los secretos de las plantas al desenvolver su colora sin que nadie lo note y de los sapos, los pájaros que cantan cubiertos de verrugas, llamando a las hembras con su sonante espacio y terco. Shkambo, a pesar de la paciencia que practicaba por su disciplina, se ahogaba de impaciencia. A su tristeza sucedía la desesperación. Su alegría se volvía mal humor como si lo angustiaran dolores creciéndole por dentro. Del decaimiento entraba a las ansias de correr a zancadas para tropezarse con su destino. El maestro aceptaba que sus lecciones no guiaban lo suficiente a un discípulo tan inquieto. Le regaló un perico cresta amarilla que contaba leyendas e historias. Les añadía ese algo inefable que la literatura rescata para que el mundo más bello y la gente sienta como si se bañara en un cenote de agua clara. El príncipe le gustaron y le sirvieron para meditar. Entre el perico y el maestro lo distrajeron, además en el lenguaje de las aves, que habían aprendido de sus propios maestros y que entendería cualquier niño, cualquier campesino entregado a la cultura de mameyes o zapotes, cualquiera abuela dispuesta a permanecer escuchando el susurro de las cosas. Después de 2 meses, el príncipe comprendió la conversación de las lechuzas, unas señoras muertas de sueño y cargadas de vanidad que dominaban los enigmas del más allá, hablando de ciencias ocultas, hasta para los curanderos, y se metían en problemas de alta metafísica. Se comunicó con el murciélago que, tal vez por sus largos encierros en las grutas, no mostraba simpatía hacia los extraños, ni se interesaba en nada fuera de sus recorridos oscuros. Disfrutó los trajines del chupamirto, moviendo sus alas con rapidez y brillos metálicos por el jardín del trópico. Admiró sus cabriolas y giros airosos. Interpretó a la golondrina que se acomodaba en las paredes. Se mudaba pronto y jamás establecía amistades duraderas. Descifró a los cuervos parados sobre las enramadas con su cola y su nariz afilados como cuchillos de obsidiana, y escoltó con la mirada el rumbo de los tucanes, llamados Pam, formando bandas de 12 que dejaban al volar manchas amarillas, naranjas y rojas, y sueños enrollados como bolitas. Y todas esas aves, Shkambo tuvo enseñanzas importantes. Se fueron los calores que blanqueaban las fachadas de los templos y sacaban humo de la tierra. Se fueron con sus atardeceres tibios parecidos a un regalo. Llegó la bendición de las lluvias. Los aguaceros reverdecían el campo. Llegaron el otoño y el invierno con un ligero frescor. La rueda del tiempo trajo consigo nuevamente a la primavera, en que las avecillas se emparejaban y buscaban rincones para formar nidos. Los gorriones gorjeaban en lo alto de los tamarindos. Aquellos nidos y emparejamientos se acompañaron por clamores del polen fecundando plantas y los zumbidos de las abejas alrededor de sus panales. El amor cantó al viento. Anduvo recorriendo chozas, cámaras de palacios, escaleras de adoratorios. Se enroscó en el tronco de un caobo. Ese cuche medía 20 metros y al contacto del amor se tiñó de rosa, y lo mismo le sucedió a un mango que tocaba el firmamento con los brazos. Sus hojas le hacían señas relampagueantes al príncipe que participaba del contento. Las palomas se enamoraban, reptaban las orquídeas por las ramas, y el amor seguía bailando entre trinos que aumentaban durante los atardeceres cuando los pájaros formaban ruidosas parvadas arriba de las ceibas. Y el príncipe apreció el ritmo imparable de la vida. Escuchó decir amor a una voz que no había oído antes. Convencido de que las matemáticas y los cálculos astronómicos no lo servían para enamorarse, quiso que su maestro le explicara aquel milagro, que le descubriera el escondite de su pareja. El maestro, asustado, le dijo que lo ignoraba, que esperaba los designios de su padre, pues el amor que trae tanta alegría también causa desventuras. Además, los príncipes se casaban por alianzas pactadas entre gobernantes para servir a sus reinos. Pero ninguna de estas razones apaciguaron a Shkambo.
Sentía el amor en torno suyo y deseaba participar en su banquete. La mañana se acurrucaba bostezando en el cielo que de oscuro se teñía de azul pálido, aún sin esas nubes que lo llenan de figuras. El príncipe había dormido mal. Puso sobre su hombro al perico que no paraba de hablar. Entró en el laberinto y se dolió de su juventud sin compañía. Aunque esa misma juventud le daba fuerzas y rompía la sumisión a la que lo habían condenado los falsos consejeros. Le prestaba impulsos para enfrentarlos. Sabía de memoria las trampas y enredos del laberinto. Salió a prisa y caminó procurando no ser descubierto. Le preocupaba su maestro. Sin embargo, se propuso volver pronto para pasar inadvertido. Nadie se dio cuenta de su fuga. Nunca lo habían visto y no sospechaban que tuviera la valentía de abandonar su cautiverio. Como aún era muy temprano, encontró, acomodada en un tronco hueco, a una lechuza enemiga de la luminosidad y del ajetreo de los demás animales. Malhumorada, dejó que el príncipe le preguntara si sabía la manera de hallar a la princesa que de seguro se lo esperaba con los mismos deseos que él sentía. ¿Piensas tú, le repuso, que le resuelvo los problemas enamorados de mujeres que ni siquiera han visto? Soy un intelectual, mis pensamientos trepan muy alto. Mejor pregúntale a un cuervo, amigo mío. Después de vivir años dando tropezones, se ha vuelto hechicero. Hasta los coyotes lo consultan cuando tienen problemas. Lo verás cerca de aquí. Luego a la lechuza se le erizaron las plumas en torno a sus linternas amarillas y dio por terminado el diálogo. El príncipe no tuvo más remedio que andar hacia el poniente hasta toparse con un cuervo andrajoso y encanecido. Se había quedado tuerto y se sostenía en una pata. Fijaba envidioso su ojo sano en un pájaro azul, con 2 manchas púrpuras sobre el pecho, empeñado en comer mosquitos. El príncipe se acercó con el temor que inspiraban los poderes sobrenaturales del anciano. Incluso su perico mostró una reverencia desacostumbrada. Y no lograron abrir la boca. El adivino adivinaba sus pensamientos. Ya sé que buscan a la hermosa que se unirá contigo aunque esté recién salido del cascarón. No debiste desafiar a tu padre porque de cualquier modo él previó ya un matrimonio conveniente. Y lo que ha de ser, será, dijo Agorego. A Ashkambo le pareció aquel cascarrabias demasiado conservador y conforme con la respuesta, se adentró en una vereda abierta en la vegetación por el misterio. Anduvo sin parar hasta que las piernas le dolieron y la tarde ensombreció su caminata. El perico se había callado montado en el hombro volteando de derecha a izquierda para prevenirlo de algún desastre. Muy cansados, acabaron sentándose bajo la copa de un árbol que sangra. Cansados, se durmieron pronto, pero despertaron como si estuvieran en medio de algún temblor. El príncipe sintió un golpe duro a la cabeza. El perico revoloteó enojadísimo. Perdió algunas plumas y, olvidando la frialdad aristocrática que imitaba por haber estado en palacios, escupía maldiciones y le pedía al príncipe regresar. El amor le daba risa porque jamás lo había sufrido y juzgaba aquella peregrinación como los caprichos de un niño bobo. Pero al instante quedaron sorprendidos. Descubrieron que del árbol acababa de desprenderse un regalo. Una wol, hecha de la sangre blanca del lule, rodó a poca distancia. La bola refugía diciendo que el príncipe estaba listo para registrarse en el juego de pelota. Y Ashkambo la recibió dichoso y la sostuvo entre sus manos. La noche con su abundancia de luceros era un espectáculo precioso y la selva comenzaba su concierto de rugidos. Los vaqueros inexpertos se creían rodeados por una manada de jaguares, pero los jaguares no son tan roncos. Se acercaba una tropa de monos zaraguatos avanzando en fila apoyándose en sus manos, saltándose sobre los follajes auxiliados por su larga cola de los pequeñitos empleaban para agarrarse de sus madres. Ashkambo y su compañero los dejaron ir. Vieron estrellas fugaces cayendo al abismo, y como no sabían qué hacer sin un guía, no abandonaron su refugio hasta que el alba filtró entre las ramas espejos que cambiaban de lugar, y 2 iguanas contemplaban quitadas de la pena, inflando las bolsas de su cuello. Cruzó un conejo, cruzó un faisán. Un venado les indicó moviendo su cornamenta que lo siguieran. El príncipe apretó su bola y continuaron el recorrido hacia el asombro. La vainilla exhalaba aromas, los bejucos acompasados les abrían paso. Los chicozapotes y las guanábanas se ofrecieron como alimentos. Los saludos una hilera de flores silvestres con sus pistilos parados de puntitas y sus pétalos puntiagudos.
Los cacaos dejaron sus granos como señal de que iban en dirección correcta. Los sapos entonaban su canción y las ramas saltaban convertidas en púlidas esmeraldas. Ya no tuvieron dudas. El perico se adjudicó todos los méritos y creyó que ganaría un lugar en el paraíso arreglando casamientos. Al terminar la vereda, como si hubieran dado con el final del arco iris deshilachando sus cintas de colores, como si hubieran hallado un tributo de joyas preciosas, encontraron a una princesa que le extendía los brazos a Shambo. Había huido del palacio y del laberinto de lo que huyeron, porque al nacer los supremos sacerdotes pronosticaron que su temperamento amoroso no correspondía a su destino real.